No, orso Segna No Vattene Mamma mia Ha spaccato E' il cabello so Oh, so, so Faccio Tu Raga Che tumore No, che tumore No, che tumore No, non c'è credo Non c'è credo Mamma mia Ma io la spacco io quella porta No Mamma mia Pensavo che t'aveva preso Ma perché questo è in quinto Non so che il tazzetto Ma che buono fa Ah, è vero E invece no E se mi va in finale, ragazzi Guarda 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 Finale Finale Ecco Velocità Vado Ma che fallo è Ma batte No, guarda Che culo Cominciamo Olè 1-0 Vai Mamma mia Eh vabbè Top player Come sempre Che bello Vogliamo dire qualcosa Del difensore Qui Eh È Stata comunque È tutto solo Attenzione Ma chi ha segnato Chi ha segnato Davide Ma dove armi io Per aver indovinato Il cambio Ehm Adesso che finta Che palle Che finta Porco du Che fastidio Stai niente Che finta Ma che cazzo Ho fatto Il portiere nostro Non ha lasciato Scappo al portiere Dai Ma che cosa ho fatto Ragazzi Ma che stanno a parlare Dai Vabbè Vabbè Chi è Vai Dove cazzo L'ha tirata Sto ritardato Passaglia Davide No Che culo Mamma mia Solo stavamo a cagare No Ma capito E segno E doi Bravo Mandalo Bello Tira Bello Infatti Infatti Poi prima Stavo così a mettere Invece Mi avevo indovinato Rivediamo meglio L'azione del gol Ma mangano Adnetri per andare No ma capito Eh oh Non l'ho visto Eh no No Se ne è andato così Non fa fallo Un piano Spiega Cos'è Ecco Un'altra Cagata Mamma mia Ragazzi Ragazzi Per due Ragazzi Vattene Tira Tira Non ci credo Guarda che se ne fa Questi due Vattene Vattene via Vattene via Tira Tira Dai No Raga Fallo Gordo Dammo No Questi mi ci salutano Dai Porco due Mandalo Bello Vabbè regà Mi sa che avevamo perso E finisce E si porta la casa E si porta La coppa a casa Ragazzi Incredibilmente Eccoci qua Ma che Nemmeno a me la coppa Non vado a vedere Ragazzi Incredibilmente Vabbè GG E si va Esultare GG GG